Kene ase? Morning, morning. To aji apni khan jani ase famous Naga lora. Finally mohan Kohima te kali rati bishi late pahunchise, etu para taike log kurise, log kurina tai bi bishi support kore, bishi khushi ase mohan ke. Bishi khushi paise. Moi bi etia tai ete Kohima te hall khushi kowa para moi polai kena aha ase de. Ekdum, ki kobo? Dimapur para theng para etia mohan to bhabana kuribo napara la kotha ase de etu. Hoilebi tai manu ke treatment di di kena aha ase de. Bishi khushi paise. Kali bi tai rasta te Pherima para lui kena, Chumu para lui kena, etu kiman rasta te manu ke log pai tai treatment di kena ahi ase. Bishi eman rati punchise de. To, ki misa kobo? I wish him all the best. Aro etu eman easy task bi nohoi de. Aro eta tai Chichama, Wokha, aro Mokokchung, Mokokchung, Tuensang aro Mon Town tak. Ena tai aro jabole ase. Bhabana kurina theng bi bikai ase moi bi. Hoilebi apni khan etu video to sai ase koile na, share kuribi. Aro kunba manu, eta tai kuntu rasta ahibole ase, tate thaka manu, kunba manu treatment lobo mon ja thakile, tai ke Instagram te hoilebi, YouTube te hoilebi, ene comments te number bi di dibi, nohole tai la number bi pai jabo na. Tate bi Kiman manu khan sai ase, etu ek duijon ke etu khobor tu di kena rakhibi, kile hodai moi eneka aha jaha kuribole nohoi. Etu ene giveaway, free giveaway, natural treatment khan ase, etu para morom para ek duijon ke share kuri thakibi koina hope kuri ase. Aru etu sob se bhal ki ase koile free treatment dia ase de. Hoi, free. Aru etu natural, no side effect, apni la ghor te he apni treatment pai jai ase. Hoi. Bishi thanks apni ke, bishi appreciate kure aru iman healthy, YouTube te saile to khali rock star nisna guitar bajai thake, but aji to iman handsome chokra ase. Thank you so much. Pet chutu kurale dawai bi kini dibo. Sai raha hai. Kai. So, etu ke mohan water bamboo koi, sai lobi. Etu rich flavor thake, but hoile bi etu apni ketia bi chutu chutu kati kena green tea banai kena khabole paribo. Ene kidney karne hobi, minerals, high content minerals thake. Bishi safe, bishi natural ase. Aru water bamboo to manu khan bishi bhag to phul ghas nisna lagai, but etu bishi bhal ase, bishi important medicine ase, water bamboo koi etu ke. Aru bishi bhal wala quality paise. Etu Botsa aru Chichama la majote etu jaga sai lobi. Lage gole eta ahi kena lobole pare. Uphale petrol pump ekta thakibo. Aru iphale jaga sai lobi. Thank you so much. Keep watching. Chest te thik para lagai lobi. Chest te. Ena lagai lobi, chest te. Nijor para na. Apni? Ha? Theng bikai dekhise? Hoi, theng. Bhal para sai dise nai? Etia to aram paise. Aram paise? Hoi. Bole ekbare saise, etu para aram to bhal para napabo, but hoile bi partner te yad kori thakibo. Kene aram ase nai? Bishi aram hoise. Thik ase, thik ase. Thank you so much. Aru kamori thake, juli thake naki? Rati te thanda time te bikhai thake. Khali bikhai thake. Jula juli nai na? Jula tu mane etu theng na. Etu hi marja jula anse. Okay. Etu bamboo laga kumalia pata ekta dibi to moke. Hello, welcome back to Therapist J. Thank you so much for watching. Aji apni khan ke moi ekta surprise dekhai dibo. Kiman manu khan ete taike net te he sai thake, but reality te aji moi taike dekhai dibo. Miss Onen Nendi Vlog, biker women's laga inspiration. Finally, moikhan kali rati olop late moikhan Kohima te punchise, Dimapur para berai kena. To finally moikhan kiman bi dukh pai kena moi tai la ghor te punchia to ekdom heaven nisna hoise, khala pura mangso changso anise khan ready kurina rakhise, khai kena gusol usol kurina aram se bemar manu khan sai kena ghumabo parise, to pura eku bi alsi nathaka hoise. Ekdom tagot to bishi paise. To sob manu bhoi khilai thake Dimapur te to barish di thakibo, tufan hoi thakibo, etu khan eku howa nai, Isor tu moikhan karne rasta kurina, safa kurina pathabo dise. Aru aji bi sabo pari ase, apni sunlight pura di kena ase. Tura aji Onen ke ekbar hudi dibo kene ase? Ekdom bhal na. To kene lage, manu khan to bhal para sai dise hola. Oi, kali rati bura buri khan bishi aise na. Aru tahan bi ekdom khushi pai kena ulaise yate para. Etu moi Kohima te dikhe to, moi kali choi jon dikhise, choi jon te panch jon bi UTI. To Kohima te to adha adhi to UTI thakibo naki? Buri bura khan howa karne hobo naki bishi bhag. Okay. So, itu video te apni khan continue sai thakibi. Kile itu video te apni khan ke dekhabole ase UTI, kidney stone, appendix, itu khan para kinika safa kore. Aru chuli giria khan, chuli loss hoi jai khan, chuli nathaka khan, etu khan kinika kurina regrowth kuribo pare. Aru manu khan kunba third wala ki dekhisile? Aru ekta to chuli laga dekhaise, ekta to UTI aru etu laga dekhaise na. To aru ekta video banabole ase, to kiman bi manu khan etu sai ase, to ek dujon ke share kuribi aru kiba kibi hudibole mon thakile to direct comment kurina Onen ke. So proud of our brother also. He's doing beyond. Apni ekdom extraordinary, ami Naga khan bi bishi help kuri ase, bishi bhal ase. I wish you the best. Etu etia to first stop hi ase hoile bi yate para ja to. You have a longer journey. So I hope you will be safe. You will be safe. And ki rasta di manu ahi log kura khan bi sob bemar bhal hoi jabi. Etu hi prarthana ase. Aro apni yate para shuru kurina jai kena 1 month thaki na log kuribole ase. To 1 month piche te he log pabo. Hoi, hoi, hoi. Aro bi moikhan actually Mokokchung te bi tai ke aro ekbar log kurise na. Okay. Moikhan Mokokchung te aro ekbar tai la family khan karne moikhan treatment khan kuribo rasta rasta berai kena. Bishi blessing la kotha ase. Aro ekta secret manu khan bi na, bishi manu khan janibole mon. Etu apni la, aapka ye beautiful ka raaz kaise hai? Aur kaise manage karte hain? Iman bike khan cholai thake aru kinika manage kore, matlab, nijoke maintain kore? Jeans. Photo te, video te dikhi thake olop mota nisina, etu iman fit, iman patla. Etu ase reality. Really, video is very deceiving. Right, right. Thank you so much, public khan, Naga manu khan, kiman manu khan moikhan ke morom kurina ase, kiman manu khan moikhan ke sai kena ase, sobke hats up aru sobke God bless you. Aru kiman manu khan etu video tu sai ase, khobor tu jani lobi, Kohima para moikhan etia theng para berai kena Chichama jabole ase. Okay. To rasta ghat te kun kun manu dukh pai kena ase, pat pat etu video tu share kurina ek dujon ke khobor di dibi. Apni to moi bimar tu free para sai dibo, but apni khali etu video tu share kurina ekjon ke jodi etu news tu di diye, to etu duita manu bi aru labh pai jabo. Hoi. Etu he lage. So thank you so much, aru bishi khushi. Apni iman tak moikhan ke time dia karne bishi khushi para khai kena, bhal para thaki kena, aram se tora jai ase. Thank you so much. Keep watching. Etu ki karne banai ase? Etu UTI. UTI na? Aru kidney stone khan karne. Kidney stone khan karne. Sai lobi dei. Hoi. Etu khali bamboo laga komolia pata ase. Hoi. Aru pani para boil kuri ase. Eku mix kura nai etu na? Nai. It's natural na? Natural. Even normal manu khan ene bika cha nisina bi khabo pare. Hoi, bika cha nisina khabole paribo. Thank you. Green tea nisina. Hoi, hoi. Ekbar introduction kori diyo na. Ha? Introduction kori diyo na. Hi guys, this is Onen Aunty, and today I'm Jay's assistant, and I'm preparing this bamboo shoot leaves for UTI infection, then kidney stone also. Stone, yeah, treatment. Yeah. It's also help in prostate. Yeah. So it's just plain water. It's just plain water. Yeah. And you have to boil it for 25 minutes maximum, right? Then drink like a green tea. Yeah, that's enough. Enough. Thank you so much. Aru apni khan bi dikhibo pari ase, bishi khushi. Aya, iman sundor ghor te taila, iman sundor ghor te ahi kena moikhan letra petra kala manu ghusi ase. Eno alag system hoi jaise to. Hoile bi bishi thanks. She's very kind. Maiki manu khan la inspiration ase koa tu hosa ase.